Thank you. ma ding de la. Microphone tilou na ni dai. Azanc Thuanmi Kamei. Class 3, Tingkum School, School, Johnson Johnson School, anang kazanc na se. Rikthoi, Ruilana, Latau, Karamei, Rikpui Guay, Kakhwanloumei, Bansa Salou ni. Karamei, Rikpui Guay, Katheina, Daina, Khatue. Summer camp program tuang patna aniu kalau guay ta shopping tuang Lula, Chadang, Chada, Khang, Suan, Khang, Chadang, Tiloumei, Khang, Lou, Peina, Nei, Ramei, Tithai e. Tuang tu the, mei guay le tuang. Thuanchui Kamei rui salou dat pun the. Thuanchui Kamei na ba hinglou gay ning o. Azanc rui Thuanchui Kamei, Tingmei. Atuang tingkummei 7. Atuang salou nimei ruina Panzinda, Jungkui, Jungsau, Jungtenen, Jungkui, Jungsau, Jungzun, Jungtenen, Nachai, Jungtenen, thank you de. Tang khou nai bam damei ruina Dunthaina Riamei. Dunthaina Riamei ruina tingkak zanc salou puni tu e. Dunthaina Riamei tei stage khou guanglou khwan tho. Kumna lam thai ta daw lou tho, mei gay bam khou. Bai lou e ding o, Dunthaina nang e. Gaymei. Azanc Dunthaina Riamei. Atuang school zanc rui Assumption School. Ai tabang ruina class 3. Taw ai salou nimei ruina tingkak zanc. Tun, Chakan, Neilum. Tun, Neilum, Chakan, Charu, Tingsei, Chariak, thumpu tei maguay na lu. Kumna taw, katang khou nai bam damei, Kazai Gayliu Kamei tei guanglou khwan tho. Kazai Gayliu Kamei tang tei, Bangthuina Ruangmei tei ni chamdan bam khwan tho. Taw Kazai Gayliu Kamei ruina kagaymei tuang, aniu tuang, puiphuammei guay ruina chamlou kamei guay ni tei kamei laa towmei tei, ndauhlou the mei gay bam khou. Kazai Gayliu peyna sa sui tin the. Kalau din na kei ha, katuang mei peyna salou kan the, kumna katang khou nai bam damei ruina, Bangthuina Ruangmei, Bangthuina Ruangmei tei guanglou khwan tho, stage khou. Katang da khou nai bammei, Bangthuina tang. Zianmeilu Kamei, Zianmeilu tang nai bam damei ruina, Meihiammei nai bam da the, taw Bangthuina Ruangmei ruina ndauhlou pun the.